was at home again beside the stream. Then you walked past me and you saw me and smiled. I will never forget the first time when I saw you. I thought I lost my mind. Blue and faded. Kaj je? Kaj, Miška? Blue and faded was blown away and left behind. I hope you always be around, even if I fail. You are like a summer breeze that I must inhale. Is it possible for us to feel this way forever? Loving you has never felt more right. Woke up lonely, and for you there is nothing in this world I wouldn't do. I would walk 1,000 miles just to see you. Dobrodošli na vlog, začenjamo ga v ponedeljek. Danes sem začela z delanjem urnika, nekaj sem že pojedla, pospravila. Zdaj pa, ker je spet tako lepo vreme, grem brati knjige na sonce, da bi malo vitamina D. Drugač pa ta polica je tako prazna, zdaj, ker sem dala Lego kocke, grad sem dala tja, ker je cel polomljen, razstavljen zaradi Mike in tako bom zdaj danes dokončam tega in bo ta šel zaenkrat sem. Se mi zdi, da manjka nek centralni kos na te police. Pol pa bomo videli, kaj bom za Božič naredila, ne vem še. Mislim, za Božič imam še itak ene Lego kocke, ampak preden da bojo sestavljene, bo trajalo. Naredila si bom brezkofeinsko kavo. Drugače sem že brez kofeina, ni še en mesec, ampak sploh ga ne pogrešam. Spila sem pol merice zelenega čaja, takrat, ko sem šla ven za Halloween in to je bilo to. Mi gre čist kul. Tiste, ko vas zanima ta vroča čokolada, jaz sem jo lani kupila v Hofru. Smo imeli različne in ja, mogoče jih še imajo, ne vem. Killing time, Friday night. Found a photograph of us without cares and worn out clothes. Doesn't seem so long ago. I'm just sitting here bored at home, and it really got me thinking of the times we took off on the road. I can't remember where we headed that night. We were cruising around town in Memphis, running the lights. I just know how it felt. I won't forget that. Windows down and open top, but we were clever not to take it too far. Though it's hard not getting tempted, calling you up to see how you've been. 'Cause don't I miss you and all those things we did back then. Evo, spomnila sem se, da imam še jagode, tako da sem si jih umila pa pripravila. It's funny how times roll by. Is it 12 years since last time? Where'd you go? What's the score? Did you find what... Ok, grem hiter na en sprehod, dokler še lahko. Ful sem se nekaj črno oblekla. Ponavadi nisem nikoli tako črno oblečena, ampak ja. Mikice, čau! Gremo hiter. Včasih bo šlo sonce dol. Ne, so res tako kratki, pa se ne pritužujem, ampak
tisti, ko delate do, ne vem, eni delajo do 4, eni do 3, eni do 2, odvisno, pač res nimaš nič od dneva, od svetlobe. Se spomnite, ko sem že ful cajta nazaj imela neko idejo, da bi jaz sliko naredila iz tega tepiha, ko ga ne uporabljam, pa je bil tek 2 evra, pa te vrvi, da bi imela tukaj, ker se mi zdi, da za jesen, ki bo počasi mimo in zimo to ne paše in bi rada imela to na steni. No, zdaj se bom lotila tega. Ne vem še, kak dizajn bom naredila, oziroma pač motiv. Pa kaj bom to pritrdila, zdaj razmišljam. To iglo imam za kvačkanje, mislim, pač, če hočeš kaj zašiti z to volno. In razmišljam, da bom s tem pritrdila. Ampak prvo moram motiv ugotoviti. Pa gremo naprej. Looking for someone I can't find it. Maybe we're meant to be a lost cause. But I can see a future that's brighter. Yeah. And if we both are in it, it's up to us. To make it right, to follow through, it's up to us. I don't know what to do. To make it right, to follow through, it's up to us. So won't you give me your emotions? You've been hiding them for way too long. Don't know what it'll set in motion, but sometimes you've got to risk it all. Just give me your emotions. I don't know if we can take the fall, but still we need to be in motion to see where everything starts and to know where to go. Remember when we used to fly higher? Evo, te sem pršila, tukaj bom še dodala par stvari, ampak ja, to kar traja, ampak zdaj sem malo pogruntala, kako bolj hitro delati. Tu bom pa še navila okoli, boste videli. Ampak zaenkrat mi je kar všeč, no, tak domače zgleda. Zraven pa gledam videe o božičnih dekoracijah in tako naprej. When it was easier in the dark, but it is not time that's changing. No, Ok, mislim, da mi je všeč. Problem je zdaj to, da je to mehko in jaz imam samo en žebelj. Razen, če dodam še enega, ker to se bo upognilo, a ne. Ali pa, če nekaj namontiram, neko palico, samo na ta zgornji rob. Dobro vprašanje, a ne. Ojoj, kaj pa sem jaz mislila, da bo. it's you and me, babe. So stop pretending that we're not the cause. To make it right, to follow through, it's up to us. So won't you give me your emotions? Sem se bolj namatrala s tem, da namontiram, ko pa da naredim. Malo je tak, kako bi rekla, krivljeno, ker pač ja, to ni trdo. Mogoče bi mogla kak karton zadaj dati. Ampak zaenkrat bo v redu. Da smo od tega zdaj. Nisem vedela, da sem toliko cajta s tem ukvarjala, ampak ja, pač
Ni bed, ampak mogoče bom nek karton namontirala, da bo ravno. Zaenkrat pa ne ostane tako. Pa dajmo malo pogledati moj fall bucket list. Lahko vidite, koliko stvari sem naredila, te, ko so obkljukane. Nekaj jih nisem, jih ne bom. Ali pa še zdaj v naslednjih 2 tednih. Jesenske knjige nisem kakšne prebrala, ker sem bila zdaj čisto zatopljena v druge. Pumpkin spice piškotu nisem naredila, bučna semena nisem spekla, čeprav sem si ena shranila, ampak ja, karamelna jabolka s'mores, Harry Potterja nisem gledala, ampak to tudi lahko ostane za Božič. Tako da sem kar ponosna, no, dosti stvari sem naredila. Tako da, uspeh. Show me what it's like to be circling among the clouds. Because without you by my side, I would be stuck here on the ground. You're lighting up the way, I can see the road ahead of me. I won't be stumbling in the dark. Your eyes are shining like the stars. I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Feels like I can fly. You can take me high. I can see the sun staring at you when you make that smile. I'm moving closer to you now. I can't get close enough somehow. And I was down until you saved me, until you set me free. My eyes were closed, now I see clear as day. And I just wanted to say that you can take me high. Okay, let's see. This is closed. Star Wars Lego Next? Nope. Home Alone. Lahko noč. Lahko noč. Kaj pa je? Se še nisi pomirila? Bup. Moj bup. Ja, gremo malo brata, ne? Kaj praviš? You could see yourself just sitting there on my chair. I'm staring at you. You don't even notice. Should have told you straight. Dobro jutro. Včeraj nisem nič pokazala, da smo končali ta Haunted House končno. In to je končni look. Edino naredila sem eno napako, ki jo moram odpraviti nekako, ampak je problem, ker je tu spot. Ker mora iti to dvigalo not in mora bolj funkcionirati, ker je nek prosti pad. Tako da, ja. Ne vem še, kako bom to zrihtala. Ok, wow. Prav. Končno je konec. Ok, preden da se odpravim po opravkih, bom pojedla nekaj, da ne bom lačna na poti in pol nekaj na hitro iskala, tako da sem si naredila jajca pa tost pa malo oliv. Nekdo me je vprašal v komentarjih, kire tuje youtuberje zgledam in sem naredila en velik dolg seznam. V opisu ga lahko poiščete, tako da sem napisala vse, ko jih trenutno gledam. Ok, jaz sem na poti v knjižnico. Dobila sem tudi mail, da je prišla ena knjiga, ki sem jo rezervirala, samo jaz sem skoraj ziher, da sem preklicala rezervacijo, tako da razen čist, kaj nisem prav naredila, ne vem.
Evo, jaz sem nazaj. Vedno, ko prijem nazaj od kim, si najprej postiskam z Mikico. Bom malo brala. Pol pa vam pokažem, kaj sem kupila. Ok, šla sem DM pa Hofer. Kupila sem kruh, ker sem rekla, da bom čili. Pol sem kupila ta tanek stročji fižol, da si ga bom tako prepražila zraven lososa. Avokado, rdeč fižol, piščančep oziroma poranje prsi, sezamovo olje. Imeli so 3 različne in tako to je bilo najbolj hitro pobrano, ampak sem še najdla enega. Lososa, mandarine oziroma klementine. Kupila sem te, pa niso dobre. Tudi pomaranče ne. In te so pač malo dražje, ampak vem, da so dobre. Mleko, pol sem kupila te kosmiče, pirine, ne vem, krispije z medom in dejansko je samo pira pa med sestavina, tako da. Pol sem kupila to eno olje za diffuser, ustno vodico, ene rokavice, pa eno dišavo za na hodnik. Pol smo dobila še zraven maskaro, kjer je sploh to. Deborah vodoodporna 24-urna. A ja, drugače sem pa še kupila v Hoferu ta koledar čokoladni od Kinderja. Jaz sem drugače rada one klasične koledarje, pač kako izgleda in to, ampak sem rekla Kinder si pa prvo moram vzeti. Bom pa mogoče 2 imela. You don't have to be afraid anymore. I know you haven't noticed. You know that I won't let you go. Put your arms around me and I'll let you know how it feels when time goes slow. And I won't let it rush when I see you dance. And the moment comes when I fall and time goes slow. I fall into you. I fall into you. Hey, I wish I could show you more. 'Cause baby you deserve some more. Evo, stream je končan. Slikali smo. Ne zgleda še nekaj, ampak tam zadaj lahko vidite mojo inspiracijsko, sliko za inspiracijo, to pa je pač v nastajanju. Zagrela sem si čili, to bo pa še za jutri. Še kruh imam tukaj, da bomo jedli, a ne? Ti pa je to, ko govoriš. Tako se počutim zdaj 2 dni že malo tako brez motivacije, pa ono. Tak ne vem, ne najboljš, pravno rabim pauzo, se mi zdi, da je preveč bilo vsega, videov, streamanja in se mi zdi, kot da nimam nič več za dati, kot da sem se spraznala in se mi zdi, da skozi je vseeno in isto, pač se večkrat prijem do tega trenutka, ko se tako počutim in se bo šlo mimo, ampak prav pasalo mi bo jutri, da nimam pač streama, ampak imam pa video, tako da vedno je nekaj. Bom pa mogoče danes kaj zmontirala, ampak najprej bom jedla, po moje bom malo Netflix gledala, pa komaj čakam, da berem knjigo, sem že na polovici od Verity in me čaka tu nekje. Pa sem je dala, tu je. Po moje sem glih nekje na polovici in ja, ful je fajn. Mika tudi hoče mojo pozornost, tako vsak dan seveda. Ampak ja, moram to zdaj pospraviti pa iti jest. Jaz se tukaj poslavljam za danes, upam, da ste uživali, pa se vidimo naslednji teden z malo več energije verjetno. Missing someone